Wah, ini manuk jalak kebo. Yang minat boleh ditawar. Jual motor. Wah, kutuk tenan lho. Nanti mancing lho. Marem njaluk rokok deh. Oh. Loh, Umur 5 bulan. dia bisa acting, tahu kalau dia lagi direkam. Bulu hitam, sama kayak saya. Oh, tapi cuman bajunya keluaran sih putih. Duh. Berapa lari deh.